نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah, nou pe kontigne avek nou leson konsernan ghusl. Nou explik bann lokazion kot ghusl vinn obligatwar, bann lokazion kot li rekomande pou nou pran enn ghusl pou nou begne, e nou sit osi, semenn pase, sertin bann konsepsion ki rekomann fer sertin ghusl e ki anverite pena nanye dan Lislam ki'nn ansegn nou, ki'nn rekomann nou pou fer enn ghusl spesial a sa lokazion la. Alor, azordi, inshallah, nou pou koz konsernan kouma fer ghusl. Be, ena dot ki sa explikasion la, li bien inportan, malgre ki li sinp, me selman li inportan ki nou konpran li, afin ki nou et rekonpanse kan nou pe pran enn bin. Kouma nou ti explike o koumansman, ghusl ek begne mem zafer sa. Ghusl, begne, mem zafer. Si enn dimoun li'nn begn li kouma li ena anvi begn li, so ghusl konte. Si enn dimoun li'nn begn li, li ena anvi lav so de zenou avan, li lav so de koud apre, answit li ena anvi lav so zorey, kan li finn lav so zorey, li ena anvi lav anba so lebra, answit li vid delo, li ena anvi begn li dan sa fason la, san ki li pe atribie sa a din, li gagn drwa, li gagn drwa, so ghusl konte. Kifer? Parski ki li'nn fer la li? Li'nn begne. Parski li'nn begne. Ghusl se ki ete? Ghusl se begne. Vedir enn dimoun li begn dan ninport ki fason, ghusl konte. Me selman sa fason ki nou pe al explike la, li dapre sunna, kan nou pou begn li, nou pou begn dan sa fason la, apar ki nou ghusl konte, nou ena thawab a gagne. Vedir nou ena de kiksoz a gagne. Nou ghusl pou konte, premierman, e dezieman, nou ena thawab a gagne. Vedir si enn dimoun, li bizin fer ghusl, li pe pas lamer, li rant dan delo, answit li sorti. Li rant dan delo, li plonz li net dan delo, answit li sorti. Eski apel li'nn begne oubien li pa ankor begne? Apel li'nn begne. Ena bann regleman, se konsern niya, bismillah, tousa. Me sinon, an zeneral, ki vedir begne, enn dimoun, swa ki li'nn avoy delo lor li oubien li'nn rant dan delo. Apel sa begne. Donk sa se premie kiksoz ki nou pe atir latansion. Lislam finn ansegn nou enn fason pou begne, pou fer ghusl. Sa fason fer la, li sunna, li pa oblize sa, bizin begn koumsa, non. Li meyer. Dan ninport ki fason nou begne, nou res, nou lav lekor o konple, ghusl inn konte. Si olie nou rant anba delo, vedir anba dous, anba robine, sipa, olie ki nou pe anvway delo lor nou, noumem nou rant dan delo la, dan larivier, dan lamer, tousala apel nou lekor finn mouye o konple, ghusl inn konte. Donk sa se enn pwin inportan avan nou koumanse. Alor, answit, nou esey get enn tipe, kan nou fer ghusl, kouma nou fer li dapre sunna, e nou ghusl pou konte, e nou ena thawab a gagne. Premie kiksoz ki nou bizin pran an konsiderasion, se anlev depi nou lekor ninport ki kiksoz ki kapav anpes delo tous nou lekor. Parski ki vedir ghusl? Ghusl vedir lav nou lekor o konple. Nou begne, se nou lav nou lekor o konple. Me si nou lav nou lekor o konple, ena enn gro bout, finn gagn lapintir lor nou lapo, e ki delo la pa'nn tous sa lapo la, eski apel nou begn nou lekor, nou lav nou lekor o konple? Non. Vedir, ghusl la, li pa pou konte si, koumadir, lor nou lekor ena enn matier ki pe anpes delo tous lapo. Si ena enn matier ki pa pe anpes delo tous lapo, pa enn problem. Par exanp, enn dimoun finn met delwil lor so latet oubien lor so lame. Kan li pe anvway delo, li pe frote. Delo la pe tous lekor la, delo la pe tous lekor la, me exsepte ki li pe trouv enn ti boul-boul delwil la. Sinon, anverite, delo la inn tous lekor la. Delo la inn tous lekor, mem ki finn ena enn matier lor sa lapo la, sa delwil la lor sa lapo la, me se enn matier ki pa pe anpes delo tous lapo. Donk, si li enn matier, ninport enn lapintir, oubien verni, oubien pa kone, ninport ki ete, ki li lor lekor la, e ki delo pa pou tous sa lekor la, lerla rousal pa pou konte. Donk, premie kiksoz ki nou bizin fer, avan ki nou pe al begne, oubien mem avan ki nou al fer rousal, nou al fer woudou, se nou anlev ninport ki kiksoz lor nou lekor ki pou anpes delo tous nou lekor o konple si nou pe fer rousal, oubien bann manb de lekor ki nou lave kan nou fer woudou. Sa se premie pwin. Deziem, se niya. Parski rousal se enn ibadat, se enn lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bann kafir osi begne. Bann kafir osi begne, me mil begne zot begne, nou pou dir zot napak. Nou pou dir zot malprop. Parski zot konsepsion koufr, e anplis de sa, tou seki zot pe begne, begne ki zot pe begne la, li napa konte opre d'Allah, parski pena enn niya, pena enn ibadat ladan. Tandis ki nou, mizilman, kan nou pe begne, nou ena sawab a gagne. Kan nou pe begne, nou ena sawab a gagne. Alor sa begne ki nou pe begne la, nou bizin pe fer li avek enn niya, avek enn lintansion. Swa se rousal Zouma, oubien rousal Janaba, oubien enn rousal ki nou pe fer pou enn lokazion ki li sounna, oubien enn rousal ki enn madam pe fer apre ki so hayd finn termine. Alor, kouma nou ti dir, si pena lintansion pou enn rousal obligatwar, sa rousal la, li pa konte. Vedir, begne ki li begne la, li bizin real begne. Mo ti donn lexanp, si enn madam li prop de so hayd pandan lazourne, dizon enn 8 er, 9 er, li deza pe fer louvraz, li dir, enn sel kout mo pou begne, midi, midi edmi, mo pou begne, answit mo pou al fer swalat. Si li arive, kan li pe begne midi edmi, dan so latet ena zis sa zafer toulezour midi edmi, mo oblize begne parski mo louvraz termine sa ler la. Pou enn moman, li bliye ki li prop de so hayd. Li begne midi edmi, selman avek lespri ki ete, mo fini fer louvraz, mo bizin begne, met lekor prop. Sa rousal ki li, sa begne ki li begne la, sa rousal ki li fer la, li pa konte. Si kouma li vini fer, li vini begne, li rapel, ah, get sa, mo ti bizin begne avek tel lintansion, mem ki li fini parfim li, li fini begne, li fini met so lakrem, lapoud, parfin dan so lakaz, li gagn drwa, li bizin al begne ankor. Si toutfwa, li fini fer namaz Zohar avek sa rousal la, li fini fer namaz rousal, li fini fer namaz Zohar avek sa rousal la, li bizin real begne, refer namaz Zohar. Parski dan Lislam, innamal a'malu binniyat. Leprofet dir tou aksion li baz lor lintansion. Sinon, ki diferans pou ena ant enn madam indou ek enn madam mousalmann ki pe begne? Ena diferans. Madam indou la osi toulezour li begne. Me kot diferans, se kan enn madam mousalmann, oubien enn zom mizilman, kan li pe begne, li begne avek enn niya, avek enn lintansion. Donk, enn mizilman, ki li zom, ki li enn madam, kan li pe al begne, li bizin ena dan so lespri ki rousal ki li pe al fer, eski li enn rousal obligatwar oubien enn rousal ki sounna. Sa se deziem explikasion. E konsernan niya, ni kan pou fer niyat pou fer rousal, kan fer niyat pou fer rousal, niya se lintansion. Niyat se lintansion. Parey kouma nou dir, nou pou trouv sa komik, si enn dimoun dir, "E to pe trouv sa ek to zorey la?" Si enn dimoun, li dir twa, "E to pe trouv sa ek to zorey la?" Nou trouv sa enn koze gonaz. Wi, kar nou dir, kar li pa anvi enn dialog, li anvi enn riye. E sa osi, mwa, enn forse, enn riye forse ki nou al riye la. Parski li pa sone. Alor, koumsa mem, vedir, aksion trouve, dir pa dir, ek ki nou fer sa? Ek lizie. Aksion tande, dir pa dir, ek ki nou fer sa? Ek nou zorey. Mo pa bizin dir mo tann avek mo zorey. Mo pa bizin dir mo trouv avek mo lizie. Dimoun kone. Alor, mem zafer, Lintansion, se enn aksion ki nou fer par ki ete? Wi. Par leker. Li pena nanye a fer avek lalang. Li pena nanye a fer avek prononsiasion. Donk, sa bann ki dir, fer niyat ghusl, nawaytu, sipa ki ete, sa pena dan Lislam. E dayer, dan Lislam, pena nanye, pena okenn ibadat ki nou fer, ki nou pronons niyat a haute voix. Pena okenn ibadat ki nou fer, ki nou pronons niyat. Niyat, se enn aksion ki nou fer avek leker, se pa enn aksion ki nou fer avek nou lalang. Donk sa se konsernan niyat, ni nou fer li avek nou lalang, e ni nou fer li a haute voix, pena nanye, se zis ki kan nou pe al begne, nou bizin pe resanti dan nou leker pou ki rezon nou pe al begne. Lot explikasion se Bismillah. Se Bismillah. Enn dimoun kan li pe al fer ghusl, vedir li fer Bismillah, si li deza dan lasaldebin, li pa fer Bismillah a haute voix, li fer li dan so leker, parski lasaldebin, twalet, se pa bann plas kot nou pran nom Allah subhanahu wa ta'ala. Enn dimoun dan lasaldebin, li fer Bismillah dan so leker. E sa se bazan lor hadith Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La wudu'a liman lam yadhkur ismallahi ta'ala alayh." Pena woudou pou selwi ki pa'nn pran nom Allah avan fer sa woudou la. Pena wazou, pena woudou pou selwi ki li pa'nn pran nom Allah avan li fer woudou. Vedir, avan fer woudou, nou bizin pran nom Allah, nou bizin fer Bismillah. E bazan lor lefe ki woudou, se enn ti ghusl, kan nou ena pou fer gran ghusl osi, vedir kan nou ena pou begne, nou dir ki pena ghusl san Bismillah. Donk sa se qiyas, vedir pena enn hadith direk kot pe dir bizin dir Bismillah avan fer ghusl. Pena enn hadith dan fason la, vedir nou baz lor ki ete, nou baz lor sa ki apel qiyas, vedir bann lalwa ki sanblab, parey, vedir woudou, li enn ti ghusl, si pou ti pti ghusl, nou dir Bismillah, alor pou gran ghusl osi, nou dir Bismillah. Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, "وإذا كان في الحمام فقد قال أحمد إذا عطس الرجل حمد الله بقلبه فيخرج من هذه الرواية أنه يسمى بقلبه." Alor, Sheikh Uthaymin dir, si li dan lasaldebin, e dir Imam Ahmad finn dir ki dan lasaldebin, si enn dimoun inn arive eternie, li pa dir Alhamdulillah a haute voix. Li pa dir Alhamdulillah a haute voix, me li dir Alhamdulillah dan so leker. Mem zafer dimoun, normalman, enn mizilman, li ena enn bon labitid de so par, ninport kouma li eternie, li dir Alhamdulillah. Ninport kan li eternie, li dir Alhamdulillah. Me si toutfwa ou dan twalet, ou eternie, nou pa kapav dir Alhamdulillah dan twalet. Nou pa kapav dir Alhamdulillah dan twalet. Mem zafer si enn koup, vedir aswar, enn misie, madam pe dormi ansam, enn finn arive, vedir pandan ki zot ansam, enn arive dir, arive eternie, alor dan sa moman la, nou pa sipoze dir Alhamdulillah a haute voix, oubien Yarhamukallah, pandan ki zot dan sa eta la. Donk, nou konpran par sa. Alor, Sheikh Uthaymin dir, si enn dimoun, li dan lasaldebin, li pe begne, li dir, li eternie, li pa dir Alhamdulillah, Sheikh Uthaymin dir, bazan lor la, nou konpran, li pa dir Alhamdulillah a haute voix, li dir koumsa mem nou konpran ki kan enn dimoun dan lasaldebin, li ena pou fer ghusl oubien woudou, li napa dir sa a haute voix. Li pa dir sa a haute voix, li dir li dan so leker. Answit, nou lav nou de pwagne. Aisha radiyallahu anha, li dir, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ فغسل يديه. Aisha dir, kan Leprofet ti pe koumans fer ghusl janaba, li ti pe koumans par lav so de lame, vedir so de pwagne lame. Lot hadith ankor par Aisha touzour, li dir, أن رسول الله كان إذا اغتسل من الجنابة بدأ فغسل يديه قبل أن يدخل يده في الإناء. Leprofet ti pe lav so de lame avan ki li met so lame dan resipian delo. Pe dan lepok Leprofet, pa ti ena robine, pa ti ena dous, pa ti ena lot, ti ena bann seo delo, bann kivet delo. Ti pe bizin tir delo depi sa seo la mem, Alor, Leprofet finn ansegn nou, normalman, nou fini lav nou lame, answit nou met nou lame dan delo. La pena dout ki sa se enn bon manier, enn kiksoz ki prop. Nou pa kapav pran nou lame sal la, nou met dan delo, answit nou pou bengn avek sa mem delo la. Nou fini tir delo, nou lav nou lame, answit nou lame prop, nou met dan sa seo la. Mem zafer dan lepok, par exanp, si enn dimoun, li pe bengn dan enn seo delo, li fer li, li fini lav so lame, answit li met so lame dan sa seo delo la. E premie zafer, nou lav nou lame. Maimouna, radiyallahu anha, Leprofet so madam, mem zafer isi la, mo met delo pou ki Leprofet vinn bengn, فأفرغ على يديه فغسلهما مرتين أو ثلاثا. Leprofet finn tir delo depi sa resipian la, li lav so de lame de fwa oubien trwa fwa. Maimouna, radiyallahu anha, li dir, فبيمينه على شماله مرتين أو ثلاثا. Li pran delo avek lame drwat, li zet lor so lame gos, li lav sa trwa fwa. Donk sa se premie kiksoz. Si enn dimoun kan li pe bengn, li anlev depi so lekor ninport ki kiksoz ki kapav anpes delo tous so lekor. Li fer niya, li bizin kone ki ghusl ki li pe al fer. Li rant dan lasal de bin, li dir bismillah dan so leker, li lav so de lame. Kan li lav so de lame, so de pwagne lame, li lav so parti prive. Aisha radiyallahu anha, li dir, ثم يفرغ بيمينه على شماله فيغسل فرجه. Li pran delo avek so lame drwat, li zet, vedir, li zet lor so lame gos, e avek so lame gos, li lav so parti prive. Leprofet pa ti pe lav so parti prive avek so lame drwat, me li pran delo la, li zete avek so lame drwat e li lav so parti prive avek so lame gos. Maimouna, radiyallahu anha, li dir, ثم أفرغ بيمينه على شماله فغسل مذاكيره. Leprofet ti pe pran, ti pe devid delo avek lame drwat, e avek so lame gos, li ti pe lav so parti prive o konple. Li ti pe lav so parti prive o konple. Maimouna, radiyallahu anha, li dir, ثم أفرغ على فرجه وغسله بشماله. Leprofet finn zet delo, e answit, li lav so parti prive avek so lame gos. Donk, sa se enn prosenn etap, vedir kan nou fini lav nou de lame, nou lav nou parti prive, e pou misie, pou madam, li parey, pena nanye spesial, se pa pou li diferan dan fason lave, non. Li parey, vedir, pena nanye ki dir bizin lav interyer, exteryer, vedir seki li aparan, seki li deor, sa mem tou, vedir pena nanye ki dir bizin lav par andan, tousala, pena nanye ki dir sa. Ghusl se nou pe bengn, nou lav nou lekor exteryerman, pena nanye pou lav par andan. Kan nou lav nou lame, nou lav nou parti prive, ki nou bizin fer aster? Nou relav nou lame. Nou relav nou lame parski, vedir, nou parti prive, sipoze, li posib, vedir, li pa parey kouma bann lezot manb de nou lekor. Nou relav nou lame. Maimouna, radiyallahu anha, Leprofet so madam dir, ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثا. Leprofet inn fini lav so parti prive, li frot so lame lor later oubien lor miray de ou trwa fwa. Li frot so lame lor miray oubien lor later de ou trwa fwa. ثم قال بيده الأرض فمسحها بالتراب ثم غسلها. Leprofet finn frot so lame lor later, li frot li avek later, answit li lav li. Answit li lav li. Maimouna, radiyallahu anha, li dir, ثم ضرب بشماله الأرض فدلكها دلكا شديدا. Answit, sa lame gos ki li lav so parti prive la, linn avoy sa lor later, linn frot so lame bien for lor later. E tou sa la pe montre nou ki kan enn dimoun li lav so parti prive, e avek so lame gos, li bizin lav so lame prop. Azordi zour, li pa al pran so lame, li frot lor marb, li pa pe sanz nanye. Vedir, ki li bizin fer? Li pran savonet, li lave. Li pran savonet, li lave. Vedir, dan lepok Leprofet, pa ti ena savonet, e enn fason lave, se ti pe frot lame la avek later, e later dan limem, li enn matier de pirifikasion, li pirifie, vedir enn dimoun so lame. Alor, enn dimoun, li lav so lame, li lav so parti prive, li relav so lame, answit li fer woudou, parey kouma li fer woudou pou salat. Li fer woudou, parey kouma li fer woudou pou salat, e san okenn diferans. Aisha dir, ثم يتوضأ كما يتوضأ للصلاة. Aisha radiyallahu anha, li dir, answit Leprofet finn fer woudou, parey kouma li fer woudou pou salat. Answit, li fer woudou, parey kouma li fer woudou pou salat. Maimouna radiyallahu anha, li dir, ثم توضأ وضوءه للصلاة غير رجليه. Answit, Leprofet finn fer woudou, parey kouma li fer woudou pou salat, exsepte ki li pa lav so de lipie. Exsepte ki li pa lav so de lipie, vedir li retard pou lav so de lipie, pou ki li lav li finalman. Alor, kan li fini fer woudou, la, vedir li mouy rasinn so seve. Li mouy rasinn so seve, vedir li lav so latet dan enn fason ki delo la inn ariv ziska rasinn so bann seve, vedir delo la inn gagn bien ziska dan so latet. Aisha radiyallahu anha, li dir, ثم يدخل أصابعه في الماء فيخلل بها أصول الشعر. Answit, li pran so bann ledwa, met dan delo. Answit, koumadir, li anfons so bann ledwa dan so seve. Answit, li anfons so bann ledwa, vedir mouye la, dan so seve pou ki delo la gagn, koumadir, latet, koko so latet, delo la inn ariv ziska laba. Aisha dir, ثم يخلل بيده شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء ثلاث مرات. Leprofet finn pran delo avek so lame, li met dan so seve, ziska ki, koumadir, li rasir li ki so latet finn mouye, lerla li zet delo lor so lekor. Vedir kan li fini fer ghusl, finn fini fer woudou, ki li fer, li rasir li ki li lav so seve o konple. Li lav so seve bien. Aisha radiyallahu anha, li dir, ثم يأخذ الماء فيدخل أصابعه في أصول الشعر حتى إذا رأى أنه قد استبرأ حفن على رأسه ثلاث حفنات. Leprofet finn pran so bann ledwa, li fons ziska so rasinn seve, ziska ki li sir ki so latet finn mouye o konple. Lerla li zet delo lor so lekor. Alor, nou fer woudou. Kan nou fini fer woudou, ler lav latet la bien, pou ki nou seve o konple finn mouye. Answit ki nou fer, kouma nou trouv Aisha dir, answit zet delo lor lekor. Answit, zet delo. Deza, nou koumans lor latet, answit nou zet lor nou lekor an antie. Aisha radiyallahu anha, li dir, ثم صب على رأسه ثلاث غرفات بيديه. Answit, Leprofet, avek so de lame, trwa fwa, li zet delo lor so latet. Vedir ki nou konpran la? Kan li fini fer woudou, li pran so lame, li met so lame dan delo, li fons li bien, koumadir delo la inn gagn ziska andan, li fer li bien, ziska ki delo inn gagn. Sirtou ki nou bizin konpran zafer, kouma nou aprann li, inshallah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe bengn anba gede. Pa pe bengn anba dous, anba robine. Li dir, pe pran delo, tigit, tigit delo ki ena, alor pe bengn avek sa tigit delo la. E mem dan nou lepok, li rekomande ki nou bengn kouma, dan enn fason ki nou ekonomiz maximum delo. Erer ki dimoun fer, kan li rant dan lasal de bin, ziska ki li pou sorti, delo la res ale mem, dous la res ale mem, fer li sa se enn pese. Pena dout ki sa se enn pese, sirtou sa bann pese ki et komi par bann madam. E bann madam, zot ena enn tandans, wi, bengne, res bengne mem, bengne mem. Alor, si pe gaspiy delo, definitivman, li enn pese. Alor, Leprofet, apre woudou, li pran delo dan so ledwa, li tranp so bann seve. Kan li fini, lerla trwa fwa, li pran so de lame, li zet delo lor so seve. Li zet delo lor so seve. Alor, Aisha dir, ثم صب على رأسه ثلاث غرفات بيديه, avek so de lame, trwa fwa li zet delo lor so latet. Aisha, Jabir radiyallahu anhu dir, كان رسول الله إذا اغتسل أفرغ على رأسه ثلاثا. Kan Leprofet ti pe bengne, li ti pe zet, wi, pe vers trwa fwa delo lor so latet avek so de lame. Trwa fwa, Leprofet ti pe zet delo lor so latet avek so de lame. Alor, kan fini zet, lav latet, vedir rasinn bann seve, answit li lav latet, answit zet delo lor lekor, kote drwat, e answit kote gos. Fini zet delo lor latet, answit kote drwat, answit kote gos. Aisha dir, ثم يفيض الماء على جسده كله. Answit, Leprofet ti pe zet delo lor so lekor o konple. ثم غسل سائر جسده. Leprofet answit ti pe lav so lekor o konple. Definitivman, li meyer ki nou koumans kote drwat, answit kote gos. Eski, e kan nou fini fer woudou, nou pran lame mouye, enn tipe delo, nou lav nou latet dan enn fason ki delo inn ariv ziska rasinn nou seve, answit nou pran trwa lame delo, trwa fwa nou pran delo kouma nou lav, nou zet lor nou latet, answit nou zet delo kote drwat, kote gos, nou lav nou lekor. Alor, eski li sounna pou zet delo kote drwat trwa fwa, answit trwa fwa, oubien enn sel kout zet delo kote drwat, enn sel kout zet delo kote gos? Kote latet ki nou trouve, Leprofet, pou latet la, li pran trwa fwa, li zet lor so latet. Answit, kote drwat, kote gos, eski trwa fwa oubien enn sel fwa? Regarde, dapre bann hadith, pa fer mansion trwa fwa. Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, ولا يستحب تكرار الغسل على بدنه. Li pa rekomande enn dimoun zet delo lor so kote drwat, kote gos, vedir lor so lekor, kan li pe rins so lekor, li pa rekomande ki li zet sa plizier fwa, vedir enn sel fwa li sifi. Alor, li pena sa zafer, se pa zet enn kout, zet de kout, zet trwa kout, enn fwa ki li lav so lekor, li mouye o konple, sa sifi. Answit, kan dimoun, vedir li fini zet delo lor so latet, lor so lekor, finalman li lav so lipie. Maimouna dir, radiyallahu anha, ثم تنحى فغسل رجليه. Answit, Leprofet finn bouze, li lav so lipie. Vedir, nou sorti dan saldebin, answit nou lav lipie. Li bon la, bon. Maimouna radiyallahu anha ve dir, ثم تنحى فغسل رجليه. Answit, Leprofet finn bouze, li dekal li, li lav so lipie. Alor nou, dan lepok, nou fini bengne dan saldebin. Answit, kan nou fini zet delo, nou sorti andeor, la nou lav lipie. Hein? Pa bon? Hein? Alor, normalman, sa bann hadith la pe aplik ki kan pe bengne, delo la pe akimil. Li an plas, mem dan later, pena enn desarz, li pa dan, tandis ki dan lepok, kan delo la pe ale, pena, li pa neseser sorti andeor lasaldebin pou al lav lipie. Si toutfwa, pandan ki li pe bengne, enn gro bout savon inn al bous desarz, e ki kan li pe bengne, delo inn akimil enn tipe, alor nou dir ki sorti, al lav lipie la deor, li sunna. E mem zafer, Aisha radiyallahu anha, li dir, ثم غسل رجليه, answit Leprofet finn lav so de lipie. Raporte par Sa'id ibn Musayyab, li dir, أن عثمان اغتسل من الجنابة ثم تنحى فغسل قدميه. Othman ibn Affan, li ti pe bengne pou pirifie li de janaba. Kan li fini bengne, vedir li bouze, answit li finn al lav so de lipie. Sheikh Uthaymin rahimahullah, li dir, والظاهر أنه يغسل قدميه في مكان آخر عند الحاجة، كما لو كانت الأرض طينا, li dir, seki paret, se normalman li al lav so de lipie enn lot plas, selman kan ena lanesesite, kouma dir, si pe bengn enn plas kote ena later. Sinon, dan nou lepok, si pe bengn dan lasaldebin, nou lav nou lipie dan lasaldebin mem. Answit, nou terminn nou ghusl, seki ete, kan nou pe terminn ghusl, nou lir dua, nou lir Vedir nou lir dua. Mem zafer, parey kouma pena okenn hadith ki dir fer bismillah avan fer ghusl. E ena hadith ki dir fer bismillah avan fer woudou. Alor, bann ulama finn baz lor la, koumsa mem apre bengne, apre ghusl, pena nanye ki dir lir tel ou tel dua, me bann ulama pe dir ki li sunna nou lir sa dwa apre wazo la, parski rousel li enn gran wazo. Sheikh Uthaymin, rahimahullah, dir, وقول هذا الذكر بعد الغسل أقرب من قوله بعد التيمم، لأن المغتسل يصدق عليه أنه متوضئ. Li dir, normalman, sa zikr la, nou lir li apre rousel osi, parski selwi ki pe fer rousel, apel li pe fer woudou. Parski selwi ki pe fer rousel, apel li pe fer woudou. Donk sa se lexplikasion pou azordi. Nou repas an bref lor fason fer rousel, parski sa inportan, toulezour, sak 2 zour, sak 3 zour, nou fer rousel, e si nou fer li dapre sounna, nou ena rekonpans a gagne. Premie kiksoz ki nou dir, sa fason fer la, li pa obligatwar, li sounna. Vedir, si enn dimoun, olie li swiv sa fason fer la, kouma li rant dan saldebin, direk, li zet delo lor so latet, li prese, vit, vit, li zet delo lor so latet, li lav li o konple, li sorti, li ankor ok. Inportan se ki ete lekor an antie finn mouye. Lekor an antie finn mouye. Me si li pou fer li dapre Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman, definitivman, li ena rekonpans a gagne. Alor, premierman, li anlev ninport ki kiksoz ki kapav tous so lekor, ki pou anpes delo tous so lapo, e li fer niya ki rousel ki li pe al fer, rousel janaba, rousel Jumaa, oubien rousel sounna, oubien madam fer rousel apre ki li pe vinn prop de so hayd. Li dir bismillah, li lav so de pwagne lame, li lav so parti prive avek so lame gos, li relav so lame, li fer woudou. Kan li pe fer woudou, li pa lav so de lipie, li rezerv, li retard pou lav so de lipie. Answit, li pran de, kouma dir, so lame, li met dan delo e li fons so bann ledwa dan so latet pou ki li rasir li ki so latet andan finn touse avek delo. Kan li fini fer sa, answit li pran trwa fwa, li pran delo avek so de lame, li zet lor so latet, li zet lor so latet, vedir li mouy li bien. Answit, li zet delo lor so lekor, vedir kote drwat, kote gos, dan enn fason ki rasir li tou so lekor an antie finn mouye. Answit, li lav so lipie drwat, li lav so lipie gos. Kan li fini, vedir li lir zikr, swa ki li lir zikr la ankor dan lasaldebin, li lir dan so leker, oubien ki li anvlop li, li sorti andeor lasaldebin, lerla li dir, li lir sa zikr la. Lerla li lir sa zikr la, vedir, اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Li lir sa dwa la, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Oubien, سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Pena okenn, sa li pou vinn semenn prosenn, vedir, inshallah, pena okenn dwa pou lir avan, apre, sipa ki ete. Alor, sa nou gard sa pou semenn prosenn, inshallah, bann masail konsernan rousel, eski kan nou fer rousel, nou gagn drwa fer fas kibla, eski nou gagn drwa asize, nou gagn drwa debout, oubien bizin asize, e sa, bann explikasion la, nou gard sa pou semenn prosenn, inshallah. E sa, nou oblize al program isi, non? Pena? Aswar. Pena. Petet mo lib. Mo konfirme, si toutfwa mo lib sa vandredi la, bien, nou fer enn koze, inshallah, isi. Nou va swazir enn sit, inshallah. Kestion? Hein? Attendez, hein? Mwa? Non, non, mo krwar inn dekale. Sa sipoze fer program lor sime, mo krwar fer lor pli, sa pa. Si ou saldebin bien kondisione, eski li neseser kouver ou parti? Semenn prosenn, semenn prosenn. Vedir eski, sinp, vedir eski enn dimoun li bizin asize, oubien li gagn drwa debout, eski kan li pe begne, li bizin touzour ena linz lor li, oubien li gagn drwa tir so linz o konple. Sa, semenn prosenn. Antretan, sa, dan enn semenn la, vedir ou kontigne kouma ou ti pe fer avan, setadir, li pa, nou pena nanye ki dir bizin res avek enn linz lor ou pandan ki ou pe fer rousel. Enn dimoun, li anlev so linz o konple. Me anba dous, ou fer trwa fwa. Zet de fwa, sounna ou zet delo. Me anba dous trwa fwa, ou sorti, anba dous. Non, non, me setadir, swa ki ouver li, ferm li, ouver li, ferm li, trwa fwa, oubien anba ous la, fer kouma? Sa zafer anba dous la, ena boukou gaspiyaz ki fer. Li ouver dous la enn tigit, lerla li lor so latet, kan li pou zet delo lor so latet, lor so lekor konple, lerla li ouver dous la bien, li les delo la tom lor so lekor antie. Non, me mwa, lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti ena savone. Be, parfwa li zete, kapav li fini prop, be aster la fini akimil bann savone, li kapav pa sorti dan trwa fwa. Wi, setadir, tank kapav, bengn tigit delo selman. Tank kapav, bengn tigit delo. Sa tintir, tousala, se pou anpes delo tous lapo, zong, koumsa pa kont. Koumsa ki ena oulama dir, enn madam, si li anvi met tintir, li kapav mete pandan ki li sou peryod hayd, pandan ki li pena pou fer ghusl obligatwar. E definitivman, li pa prezant devan bann zom etranze, dizon, li dan so lakaz, li anvi met tintir, li kapav mete, e ena dir, fode pa mete, li paret enn limitasion kafir, alor li meyer evite. Eski zour qiyama, tou dimoun, eski zour qiyama, zour kot tou dimoun, se pa sa. Ah, eski zour kot destriksion, samem zour rezireksion? Sa, se enn kestion nou fer lor la, lor qiyama, 18 sesion. 18 sesion, non? 18 sesion, nou fer lor qiyama. E apre, ou ta bann ki pa gagn li, ena lor YouTube, non? E lor internet, deza ena li, 18 sesion lor qiyama, selwi ki pa gagn li, li bon, li kapav swiv li, oubien kontakte Eliade, selwi ki anvi so kopi. Vedir, zour qiyama, se enn sel zour. Samem zour pou lemond pou detrir, samem zour pou relev bann dimoun, samem zour, dernie zour, pa pou ena ankor zour. Vedir, sa, se enn zour de leternite. Dimoun ki pou rant dan jannat, pou rant dan lanfer, pena ankor zour ki pou vini. Zour ki lemond pe detrir, sa dernie zour. Normal. Ok? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.